Inh kơtơ̆ng đe khan rim 'nu bơngai đơ̆ng bro pơtu kư̆m 'maih tơmang, đơ̆ng bro hơnhang kư̆m 'maih lăng, đei bơngai đơ̆ng bro đak jrăng kư̆m 'maih năm ngôi, đơ̆ng bro nôi kư̆m 'maih năm pơchơt hơdai bre hơdruh dăm ngeo hăm chai lăm năr 100 sơnăm hiôk chơt 'nâu. Trŏ thoi tơdrong arih kon bơngai bơ̆n đơ̆ng sơ̆ khơ̆ dang ei, hrei âu ning nai kai kơnh ưh kơ đei lai yơ tơplih. Rim 'nu đei tơdrong hưch wă hơyă dih băl na kăl kơ tơdrong pơjing ŭnh om kơ chŏ minh gŏ hnam tơnŏ 'nao. Na jơ 'nâu bơ̆n hiôk chơt hơdai hăm bre hơdruh dăm lăm năr 100 sơnăm hiôk chơt 'nâu, bĕ bơ̆n pơgling măt bơ̆n tơ 'măng tơm, na sơ̆ iŏk tơ'ngla bơ̆n mơ̆t tơ lăm anih tŏk tơ kơpơ̆ng dơ̆ng tơ kơpal. Và giờ phút này đây xin trân trọng kính mời hai mái đầu xanh, hai tà áo trắng là hai linh hồn thiêng liêng và trong trắng nhất của hội Hồng sẽ một lần đứng lên trước đài hoa, lên trên sân khấu để ra mắt toàn thể quý vị khách quý, quý quan viên hai họ. Vâng, xin trân trọng kính mời đôi tân lang và tân giai nhân của chúng ta, chú rể Nghêu và cô dâu Chai. Xin mời. See the church, I see the people. You force a smile, I begin smiling. Và giây phút này đây, theo sự quan sát của ban tổ chức, thì cơn gió của tình yêu đang từ từ đưa cô dâu và chú rể trở về với sân khấu, trở về với lâu đài tình ái trưa nay. Và xin mời toàn thể quý vị chúng ta hãy chào đón cô dâu, dành cho cô dâu chú rể một tràng pháo tay thật lớn thật dài để chúc mừng ạ. Xin mời. Vâng, cảm ơn quý vị. Vâng, xin mời cô dâu chú rể trở về với trung tâm sân khấu ạ. Đĭ đăng 'mêm kơeng, lơ măng lơ wơ̆t bơ̆n gơh kơtơ̆ng Yuăn sư pơma dơnuh khan: Đây chính là đôi uyên ương, một đôi trai tài gái sắc. Họ chính là lý do để tất cả chúng ta đến với bữa tiệc đặc biệt này. Và kính thưa quý vị, na Bahnar bơ̆n gơh kơ pơma dơnuh khan, 'nâu bơih hiôi kơ mŏ bia na bơhloa kơ dăm gơyut. Đĭ đăng 'mêm kơeng, bĕ bơ̆n lăng tơ kơpơ̆ng, inh kơtơ̆ng đe khan, dăm Nghêu 'lơ̆ng 'nâu, yua kơ oei 'lơ̆p sơ̆, kră sư pơnhă ăn đak chuai, na bơngai mŏ Chai 'lơ̆ng 'nâu yua kơ đơ̆ng nhă đak sơtang. Đe ưh hơnhang, đe ang hơnhăk, đe dơ̆ng răk roi, kră khan, pơdrong hưch wă bre hơdruh dăm 'nâu ưh kơ sĭ đei đơ̆ng 'bok 'bă tơchă kư̆m ưh kơ đei đơ̆ng yă mĕ tơ hlâu, mă lei đơ̆ng kơdih kơ măr sư hưch wă hơyă dih băl. Kơlih kơ thoi noh bơih, na 'bok đu yă Jrơch.